Viewers all over the world, Valanguteli emisaveni hinkwayo. Distance is not a barrier. Mpfhuka a yi xirhalanganyi. I invite you, Na mi rhamba wherever you are, hinkwako mi nga kona. connect with us and pray with us. Na hina mi na hina. Hold the screen when we pray. Khomani xitiri- God will heal you. God will deliver you. God will answer you. God will make a way where there is no way. Ndlela loko va nga It's a ndlela. God of miracle and wonders. Masiku na mahlori. So this is not a barrier. Mpfhuka a yi xirhalanganyi. Wherever you are, Hinkwako mi nga kona. following us, watching us from the TV, Ka TV. keep on watching. Yana mahlweni mi langutile. In the spirit, we are together. Exweni swin'we. Hallelujah. Amen. Hallelujah, church. Amen. Hallelujah. Amen. We are happy. Hi tsakile xana? We are happy. Tsakile xana? We are happy. Tsakile xana? We are happy. Tsakile xana? You people, you believe that Jesus is Lord. N'wina vanhu xana va pfumela leswaku Yesu i hosi? Do you believe Va that? pfumela xana? Jesus is Lord. Yesu i hosi. You believe? Va pfumela. No, the one who's greater Loyi a nga nkulukumba is not apostle. a hi muapostola, It is not prophet. a hi muprofeta, It is not your pastor. a hi mupfundzisi wa It is wena, not your prophet. It is not a hi anyone. munhu wihi na The wihi. one who's greater is Va Jesus. i Yesu. Are we together? Hi The swona one xana? who's greater is Jesus. Loyi a nga nkulukumba i Yesu. He is the one who have a final say. Hi yena a nga na makumu ya ku vula ka swona. Whatever thing that you plan, Hinkwaswo leswi kunguhataka, whatever thing that you plan, hinkwaswo leswi the one who have a final say is a nga na rito ra makumu Jesus. i Yesu. So if you have Jesus, you have got a master Loko u ri na Yesu u na n'wini of universe and earth. wa misava hinkwayo hi ntumbuluko I thank hinkwayo. you, people. Na mi khensa vanhu. We are blessed Hi today. katekile namuntlha. We are blessed today. Hi katekile namuntlha. We are blessed to have a visitors, Katekile ku va na vavhaki those who visited lava nga hi us. vhakachela. So we are favored Hi rhandziwile amongst the church of or churches of Lulikano Palabura. exikarhi ka tikereke ta Lulekani kumbe Phalaborwa. So we are so very, very favored. Hi rhandziwile. The municipality heads, they are here. Tinhloko ta municipality Let's clap our hands for that. a hi sibele mavoko. Let's clap our hands for that. A hi sibele mavoko. So we thank God. I don't want to waste any time. Hi khensa Xikwembu a la ku dya nkarhi. We thank God because of we are making a history today. Hi khensa Xikwembu hikuva namuntlha hi endla matimu lamakulu. We are making a history Hi here. endla matimu. Eh? Tell one neighbor, say neighbor, we are making a history. Byela makhi ku makhi hi endla matimu. We are making a history Hi endla matimu. today here. Namuntlha kwala. You know why I call this a history? Me ku komba swa hi ku matimu leswi. It's because anyone who will come sit, stand here in the front, Hikuva munhu wihi na wihi a nga ta ta yima la mahlweni start to talk. a sungula ku vulavula. Now, as I'm talking to you, Sweswi na vulavula na n'wina. we are live in a TV. Now, Hi haxa thwi e-TV. we are live in a TV. Hi haxa thwi eka TV. So it means anyone who will be talking now, he's not talking to only me and you here. Munhu un'wana na un'wana a nga ta vulavula. He'll be talking to the rest of U Africa, ta the whole vulavula Africa. Afrika hinkwayo. Because our TV, it covers Africa and the half of Europe. Hikuva TV ya hina yi khavhara Afrika na half ya Europe. So we thank God. Khensa Xikwembu. I will try to follow the protocol. Ni ta ringeta ku landzela nongonoko. I think our honorable is already late because he asked for the time too. So I will follow the protocol. I don't know. Ta landzela nongonoko. My son is here, will help me. Jaha ra mina kona u ta ndzi pfuna. Kasela Nkuna Kasela Nkuna. is the one who will help me Yena nga ta ni pfuna. to make sure that we follow the protocol. I don't know how they. Tiyisa leswaku hi landzela nongonoko wa kona. But clap your hands for this before I tell you. Phela leswi va nga se mi byela. Clap your hands, the beautiful hands. Banani mavoko yo saseka. Clap the beautiful hands. Banani mavoko yo saseka. Let me tell you something before I announce this. Mi nge ni mi byela swin'wana nga You know, sungula leswi. when the prophet speak, Loko muprofeta a vulavula a easy thing, swo olova when you do it, loko xi endla there's a reward for that. ku na mbuyelo eka swilo. As long as the prophet spoken. Ntsena loko muprofeta a vulavulile. So you people, even when you clap your hands, N'wina vanhu na loko mi ba you are mavoko getting a blessing. I'm going to clap your hands. mi kateka n'wina hi ku ba The simple instruction. swilo leswi olova. Hallelujah. Amen. So I welcome each and everyone. Ndzi amukela munhu wihi na wihi. Today we Yeah. are favored. We are honored. Namuntlha hi xiximile swinene hi rhandziwile. The mayor Meyara of Phalaborwa, ya va Phalaborwa he is here with us. u kona na hina namuntlha. Clap your hands. Let me hear the ululate. Banani mavoko Let me hear the ululate at the place. ta mikulungwana. Let me hear the ululate at the place. Ta mikulungwana. Let me hear you. We love our mayor. We love our mayor. Rhandza meyara wa hina. We love our mayor. Rhandza meyara. We love our mayor. Rhandza meyara. We love our mayor. Rhandza meyara. impressed. Swi tsakisa swinene. I'm impressed now. Swi tsakisa swinene. Anyone who was happy, Munhu wihi la tsakile anyone who was clapping the hand, lava ba mavoko anyone who was ululating, lava ba minkulungwana before I pray, ni nga swi khongela there is a reward for what you was doing. Ku na mbuyelo eka leswi mi swi endla. Let me tell you something. You people, you must understand this. Mi fanele mi twisisa mhaka leyi vanhu. Our leaders, Varhangeri va hina they are sent by God. Va rhumiwe hi Xikwembu. It is the thing that I want you to know. Hi leswi Our nga mi swi tiva leaders, varhangeri va hina they are sent by God. Va rhumiwe hi Xikwembu. From the Indunas there under the tree here, Kusukela ka tindhuna kwala hansi ka misinya let us respect them. A hi va hlonipheni. Our councillors, Makhanselara hina, the speakers, tispikara, the chairpersons, ti-chairpersons, PAs, The PAs. anyone who's working, munhu un'wana na un'wana they tirhaka are working for us, for this country. So we must respect them and support them. Hi va seketela hi tlhela hi va xixima. Hallelujah. Amen. So because of time, Hi mhaka ya nkarhi I will allow my son, Councillor Nkuna, to come here. Councillor Nkuna or any councillor? Yeah, Councillor Makasela is here. And Councillor, oh, the big man. Yeah, come, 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 let us drive together. Clap your hands for him, clap your hands for him. Bele mavoko. Clap your hands for him. Va bele mavoko. Hallelujah. Amen. Bring the mic. Man of God, I welcome you. Amamukela. You are Councillor. No, I'm Ishmael Penyan, Secretary of Sabri. Oh, clap your hands, clap your hands. Va bele mavoko. All right. What I'm trying to do here, we've got our style in church, the way we do things. We don't know the. I'm not a politician, so I don't want one day when I knock the door in the morning, they say it's you. Go back. You see that? You disrespected us. I don't know. Actually, Mayor is here, so I'm trying to the way your protocol, the way you call our honorable. Actually, I'm trying to call him into front. So, but I want you to do accordingly. I don't know how to do it. So I give you this platform, and we thank God because of now they are seeing you in the TV. Yeah, you are live now. Salvation, In Christ. salvation. In Christ. Hikokwalaho ka nkarhi na cancer pastor Because of time, I'd like to give thanks to you, Prophet. Ni hlonipha na ku xixima varhangeri va kereke hinkwavo I respect and honor all the leaders of the ministry na vakhongeri va Salvation in Christ Ministry and hinkwerhu ka all hina. the intercessors or the congregation of Salvation Christ Ministry, Na ku xixima vurhangeri bya ANC hinkwabyo lebyi and nga kona. also to honor the leadership of ANC. Ni yime hale mahlweni ku mi tisela muvhakachi wa n'wina laha kerekeni I am standing here before you just to announce unto you your visitor loyi a kombelaka ku vulavula na n'wina tanihi vana va Xikwembu the one who's requesting to speak to you as children of God. Tanihi laha pastor va nga vula ku vurhumiwa vurhangeri I varhumiwa va Xikwembu. As the prophet has said, the leadership are God sent. Namuntlha haleni hi na n'wana wa tiko leri ra Phalaborwa Today here we have the son of this city of Palabora a nga tswariwa kwala ka Maxiximale who was born right here in Mashishimale. Hi vona vuswikoti na vurhangeri bya yena. And we've seen his ability and his leadership. Hi n'wi amukela eka nhlangano wa ANC Youth League. And we welcome him in the organization of ANC Youth League. Hi ku vona vuswikoti bya yehe hi n'wi amukela a rhangela vandla ra Civic Association. And by seeing his ability, we allowed him to lead the organization of the Civic Association. A sungula ku tirha kwala Baranuka High School He started working here at Baranuka High School tanihi mudyondzisi as a teacher. Ivi a rhangela vandla ra ANC Youth League a regionini. And he led the organization of the ANC Youth League in the region. Hi ku vona vuswikoti bya yena a famba a ya tirha eka district municipality na le national office. And he was sent to go there and work at these offices, which he mentioned. Ivi hi ku ya ka nkarhi hi swi vona hi ri vaakatiko va Phalaborwa ku ri vurhangeri byi kona ivi hi n'wi hlawula ku a va regional chairperson ya ANC a Norman Mashavana. And after seeing his good leadership, we selected him to be the regional officer. Hi nga heleli kwalano hi ku swa ku be. Swa ku fanela swa vumeyara hikuva Xikwembu wa xi tiva, tipolotiki wa swi tiva swilo leswi hinkwaswo leswiwa ivi hi n'wi veka tanihi meyara wa va Phalaborwa municipality. And then we said to him that you know leadership and you also know God and you are good in leading. So we said to him, we are going to elect you as our mayor here in the Phalaborwa. Ivi hi ku a ngo sungula ku vhakela kereke wa vhaka ha n'wi yisa tikerekeni hikuva i n'wana wa Xikwembu. It is not his first time to visit a church because he normally do visit other churches because he is a child of God. Ivi hi ku namuntlha ha ku rhuma u ya Salvation in Christ Ministry hi ya khongela na vona. And then we said to him, today we are sending you to Salvation in Christ Ministries. Let us go there and pray with them. Hikokwalaho ni ta kombela chairperson ya branch comrade Rich va tisa meyara hala mahlweni. That is why I am going now to call unto the chairperson to bring the mayor to the front. Ahoy Salvation in Christ ahoy. Ahoy Mayor Puleshaye ahoy. Clap the hands for Jesus. Melanie Simaboko. Let me hear the hands, the clapping of the hands. Let me hear the clapping of the hands of the Olune. Stand up, all of you. Stand up, all of you. Olune for Jesus. Olune for Jesus. Olune. We can do better than that. Hi nga endla ku tlurisa kwalaho. Let me hear the Olune and the flag in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You may be seated. Mi nga tshamisa hansi. Salvation In Christ, in Christ. salvation. Salvation. I want to take the opportunity Ni lava ku teka xiyenge lexiwani to thank you, Prophet, ku nyika ku khensa eka n'wina prophet that we shall be speaking to the congregants this hi laha afternoon. hi nga ta va hi karhi hi kota ku vulavurisana na vagandzeli congregation Despite the obituary na leswi nga swi vula hi mina by Mr. Mpenyani about my life, leswi nga vula hi Mr Penyani hi vutomi bya mina thanks God I'm still alive. ni khensa Xikwembu ndza ha hanya. Firstly, Xo sungula part of my leadership responsibility is that I'm the regional chairperson of the ANC here in Mopani. Ndi regional chairperson ya ANC la Mopani ehenhla eka mintirho hinkwayo ya mina kumbe vurhangeri bya mina hinkwabyo. But equally, I'm the mayor of this particular town. Kambe ndza ha ri meyara wa rona doroba leriwani. If I were to share with you, Loko a ndzi fanele ndzi avelana na n'wina, the ANC was born from the church in 1912. ANC yi tswariwe yi huma ekerekeni hi lembe ra 1912. It is not a mistake that we consistently come to the church. A hi xihoxo ku va hi tikuma hi karhi hi ta ekerekeni. Firstly, to come and report to the church that we are still intact. Xo sungula ku ta hi ta ripota eka kereke leswaku hawa ha yimile eka ndhawu yin'we. But equally, that as sinners who work very hard to repent, Kambe tanihi vajohi lava tirhaka hi matimba swinene leswaku va hundzuka, we will need spiritual guidance to continue to do our work. hi ta dinga ku leteriwa eximoyeni leswaku hi kota ku ya mahlweni ni ntirho ya hina. Secondly, Xa vumbirhi, as the mayor of the municipality, tanihi meyara ya municipality, we appreciate it so much that government is made from God. hi khensa swinene hikuva mfumo wu va wu endliwe wu huma ka Xikwembu. That is why as government will consistently be closer to the church Hikokwalaho tanihi mfumo hi ya emahlweni hi va hi ri kusuhi ni kereke because government belongs to God. hikuva mfumo i wa Xikwembu. Just one, two areas of interest which I think I must share with congregants. Eka swiave swa tsakisanya leswi ni fanele ni swi avela ni kereke, One unique aspect that I've learned from this particular church to date, xilo xo hlawuleka xinene lexi ni nga xi dyondza eka le kereke, churches like this are normally found in suburbs and township and cities. Tikereke to fana letiwani hi xitalo mi ti kuma emalokixini ni madoroba lamatsongo ni lamakulukumba. And I'm saying, why is this one in the rural hinterland, in the villages of our town? Se ni ri hikwalaho ka yini leyiwa kereke yi ri kwala mugangeni ematikoxikaya etlhelo ka doroba ra hina? And none of us will dare contest the fact that Ene ku hava na un'we na wa hina loyi a lwisanaka na mhaka ku va it's anointing at play. leswaku i ntoto lowu u nga le ku tirheni. But more than that, I had the opportunity to be taken around the tour of this particular church. Kambe ehenhla ka sweswo ndzi ve na nkateko leswaku va ndzi fambisa va karhi va ndzi kombekisa kwala kerekeni. I've seen and I've heard testimonies around the vision and the plans of this particular church. Ndzi twile ndzi tlhela ndzi vona vumbhoni bya xivono bya yona le kereke. And I'm saying as the mayor, Kutani ni vula tanihi meyara, the socio-economic challenges of our people ti-socio-economic challenges ta vanhu va hina are sufficiently integrated in this particular church. ti yimisiwile tlhe ti tiyisiwa eka le kereke. It is not only a church that works on prayer. A hi kereke ntsena leyi tirhaka hi xikhongelo. The church goes beyond to say it is our act and action that must uplift the lives of our people. Kereke na yi tlhela mahlweni ku hawa i maendlelo ya hina matirhelo ya hina leyi fanele yi ku tlakusa vutomi bya vanhu va Xikwembu kumbe va kereke. That's why I'm saying Hikokwalaho ndzi vula ndzi ku holding hands together with this particular church, ku khomisana mavoko swin'we ni kereke leyiwani, there is still more to be done for our people. ka ha ri no swo tala leswi fanele swi endliwa swi endliwa vanhu va hina. I have further learned Ndzi dyondze eku ya mahlweni the entire African continent, leswaku continent hinkwayo ya laha Afrika, the entire global village village kumbe muganga hinkwawo takes tour and come to this particular church. yi teka riendzo va suka kule va ta eka loyi kereke. Just that particular feat Milenge ya eliya makes this particular municipality to be blessed. yi endla leswaku municipality wa Phalaborwa u katekisiwa kumbe va lowu katekeke. I'm saying a lot of tourists come to this particular church. Ndzi ri vanhu lava rhandzaka ku endzaendza kumbe vhakavhaka va ta eka le kereke. You have the municipality that wants to grow this area as a tourist destination. Mina municipality lowu u lavaka ku kurisa doroba leriwani tanihi vuendzelo kumbe endhawu ya vuendzi. And the work of this church fits squarely into the vision of the municipality. Kutani ntirho wa kereke lowuwani na wona xivono xa wona u nghenela ndzeni eka xivono xa municipality. That in simpler fact means Sweswo swi vula leswaku this church is putting the municipality on a global map. kereke leyiwani yi teka municipality yi wu veka emepeni wa misava. But more than that, Kambe ku tlurisa sweswo, when the municipality fail in the context of tourism, loko municipality wona u tsandzeka etlhelweni ra vuendzi, you have the church that is doing even more. mina kereke leyi yona yi kota ku endla no tlurisa. Earlier on, when I was listening to some teachings here in the church, Nampundzu loko ni karhi ni yingisele tidyondzo tin'wana kwala kerekeni, we were taught that Christ sacrificed for all of us. hi dyondzisa leswaku Yesu Kreste u sacrifice a sacrifice-la hina hinkwenu. It immediately reminded me Hi xihatla swi ni tsundzuxile the fact that when we were fighting apartheid colonialism, ku ri mhaka leyi nkarhi lowu a hi lwa na vanhu lava apartheid kumbe ntirho wa apartheid, our leaders, our parents who came before us, varhangeri ni vatswari va hina lava nga hi rhangela learned from this spiritual intervention from Christ va dyondze swilo leswiwani swi huma eka nghenelela ka ximoya ka Kreste to sacrifice to fight for this particular country. ku va va nyikela hi gandzelo leswi va kota ku lwela tiko leriwani. And when they were in exile, Kutani loko va ri vukhumbini, what sustained them and kept them going lexi nga va nyika matimba va kota ku ya mahlweni was the value system that is entrenched around respect, a ku ri yona maendlelo kumbe nongonoko lowu u nga le henhla ka ku hlonipha selflessness, na ku titsongahata solidarity with our African and international brothers na and ku na sisters, ku hlangana na vuxaka na vamakwerhu va matiko hinkwawo humility, na ku titsongahata. and the fact that they will want to see a changing environment in the country. Naswona mhaka leswaku a va lava ku vona leswaku ku va na ku cinca emisaveni ya hina kumbe tikweni ra hina. And all these things would not have been possible if it was not through the intervention of the Almighty. Naswona a swi nga ta koteka swilo leswi hinkwaswo loko a ku nga ri ku nghenela ka Xikwembu. I'm giving this simple example. Ndzo nyiketa xikombiso lexi tsanana. If you travel across Africa today, Loko namuntlha mo teka riendzo kwala Afrika, take DRC for instance. langutani tiko ra DRC, They are just from elections and no one wants to accept the outcome of the elections. va huma eku vhoteni ka ti-election kambe ku hava na un'we loyi a lava ku amukela mbuyelo wa tinhlawulo. The lives of our innocent people perish. Vutomi bya vanhu lava havaka swidyoho va lovile. Just look at the neighboring country Zimbabwe here. A hi languteni ka tiko makhi wa hina ku nga Zimbabwe. Lives are lost on the basis of what is happening. Vanhu va le ku lahlekeleni hi vutomi eka leswi nga le ku humeleleni. It is at that moment when the church plays a very critical role Hi le ka nkarhi wolowo loko laha kereke yi tekaka xiave lexikulukumba swinene to spiritually help to stabilize and unite society. ku pfunisisa eximoyeni leswaku va yisa hansi etinyimpi kutani va hi hlanganisa tanihi va swin'we. It is the responsibility of the church I ntirho wa kereke that even when we go to our 2019 elections here in the country, leswaku hambiloko sweswi hi ya ka nhlawulo wa 2019 kwala tikweni ra hina, to preach peace in a manner that it must be peaceful. leswaku hi fanele hi chumayela kurhula loku nga ka ndlela leyi yi kombisaka kurhula. The whole country must learn from this particular country, South Africa, the whole world. Misava hinkwayo yi fanele yi dyondza eka rona tiko leriwani ra South Africa, misava hinkwayo. And all of us will be assured that the church has played its role to ensure that we are peaceful. Kutani hinkwenu ka hina hi ta tiyisiwa hi tshemba leswaku kereke yi tlange xiave xa yona leswaku hina hi swi tiva leswaku hawa hi kume kurhula. In particular, young people, Ngopfungopfu eka vantshwa, because this country is your heritage. hikuva tiko leriwani i ndzhaka ya n'wina. At a particular time, you are going to take over and lead society. Nkarhi u ta fika laha n'wina mi nga ta teka vulawuri kutani mi rhangela tiko kumbe muganga. It is the church that must prepare you I kereke leyi fanele ku ri mi lulamisa from a pure value system that will ensure that the country grows. eka system leyi tengeke leyi nga ta tiyisisa leswaku tiko ra kula. That is why when we prepare for the elections, Hikokwalaho loko se hi ti lulamisela eka minhlawulo, we want to call all of you hi lava ku mi vitana hinkwenu to go to your nearest voting station, mi ya eka switichi swa n'wina swa nhlawulo, take your ID along, mi teka ti mapasi ya n'wina, go and register that you are able to vote. mi ya ku kota ku tsalisa leswaku mi ta kota ku hlawula. That is part of the steps that constitute government. I xiyenge xa magoza lama ya leswaku mfumo wu va na vulawuri. If we don't do that, Loko ho ka nga endli hi ndlela leyo, when we know that government is made from God, la hi karhi leswaku mfumo u endliwa u huma ka Xikwembu, we will be on the side of the devil. hi ta va hi ri eka tlhelo ra Sathana. Therefore, the devil must be ashamed. Sathana u fanele a khoma hi tingana. All of us, starting from this particular church, Hinkwenu eka hina kusukela eka leyi kereke, we should deal a mighty blow to the devil. hi fanele hi ba xibakele lexikulukumba eka Sathana. The one part that which makes me happy, Xiyenge xin'we lexi xi ndzi tsakisaka, that I've learned from Councillor Nkuna and what I've seen in this church, lexi ni nga xi dyondza eka Khasela Nkuna ni leswi ndzi swi vonaka eka leyi kereke, the nasty things that we see in other churches where our people are made to eat snakes and many other things are not happening. Ene swa makumu leswi hi swi vonaka eka tikereke tin'wani laha vanhu va hina va dyisiwaka tinyoka leswi swi nga dyiwi a swi humeleli eka leyi kereke. That goes to show the level around which the lives of our people through this church must be uplifted. Lexi xi hi kombisa xiyenge xa vutomi bya vanhu lava va hina la tikerekeni leyi ya hina, kutani kereke leyi fanele yi tlakusiwa. As I conclude, Loko se ni ya makumu ni gimeka, I want to raise this thing with all congregants. ndzi lava ku tlakusa kumbe ku pfuxa mhaka leyiwani ni kereke hinkwayo. It is only when we put our lives to Christ. I ntsena loko hi teka vutomi bya hina hi byi veka eka Kreste. It is only when we collectively join hands. Hi loko hi ri hinkwenu hi hlanganisa mavoko. It's collectively when we sacrifice Loko hinkwenu hi hlanganisile hi sacrifice, that we shall see deliverance. kutani hi ta kota ku vona ku kutsuriwa. It is important because Swi ni nkoka hikuva this particular church leyi kereke yona has a role to play in developing society of Palabora, yi na ntirho lowukulukumba lowu fanele wu tlanga eka muganga wa va Phalaborwa, especially ngopfungopfu under the able stewardship of Prophet VC Zita. Ehansi ka vubyikoti bya nandzu wa Xikwembu Prophet VC Zita. We want you to know Hi lava leswaku n'wina mi swi tiva that as a municipality and leaders, leswaku tanihi municipality ni varhangeri, we will walk side by side with this particular church. hi ta fambisana swin'we ni hi matlhelo hinkwayo ni kereke leyiwani. When, When we encounter salvation, Loko kutani hi kuma ku ponisiwa when there is anointing, laha ku nga na ntoto all of us should be able to receive that particular deliverance. hinkwenu ka hina hi ta va se hi swi kota ku kuma ku kutsuriwa koloko. I take the opportunity Ni teka xiyenge lexiwani on behalf of all the people of Palaborwa, ndzi yimele vanhu hinkwavo va Phalaborwa but equally on behalf of all the people of South Africa, kambe ku ringana ni eka vanhu hinkwavo va South Africa to say that all of us has a responsibility to build a just society wherever we are. ku va leswaku hinkwenu ka hina hi na ntirho lokulukumba leswaku hi aka muganga kumbe rixaka leri nga ni kahle hinkwako la hi nga kona. Thank you, Prophet Zita. Na mi khensa Prophet BC Zita. God bless all of us. Xikwembu a hi katekiseni hinkwenu. Amen. Clap your hands for Jesus. Beleni Yesu mavoko. Hallelujah. Amen. Hallelujah, church. Amen. Hallelujah. We thank God, Mayor. Hi khensa Xikwembu meyara. I'm so very humbled. Ni titsongahata swinene. God is good. Xikwembu kahle. Our leader has spoken. Murhangeri wa hina u vulavurile. So we need to pray together. Hi dinga ku khongela swin'we. So I will ask the councillors, Ndzi ta kombela makhanselara, the PA, PA and to come forward here. ku ri va ta hala mahlweni. God bless you. Xikwembu ya mi katekisa. Councillors, Makhanselara the PA, and those who are working with the mayor, come closer ni here. lava mi tirhaka na meyara mi nga ta kusuhi. Come Mi nga ta closer. emahlweni. Come Lava mi closer. tirhaka ni meyara tanani kusuhi. Come closer. Tanani kusuhi. Come closer. Because we have to pray together for this coming election. Tanani kusuhi hikuva hi fanele hi khongela swin'we eka nhlawulo lowu nga le ku teni. Yeah, we have to pray together for this coming election. Hi fanele hi khongela swin'we eka nhlawulo lowu nga le ku teni. Then God, He will help us. Kutani Xikwembu u ta hi pfuna. And God will be with us. Xikwembu u ta va na hina. Hallelujah. Amen. Chief, is Hosi, here. hosi. Thank you very much. Can you please come closer? Come forward. Kombela mi ta kusuhi, tana Come, mahlweni. come and join our people. They're here. Tanani mi ta hlangana na vanhu va n'wina va kona lawani. This one is the son in the house. Every Sunday is here. Lava wa i n'wana kwala ndlwini misonto yihi na yihi va laha. Hallelujah. Clap your hands for them. Va beli mavoko. I'm not convinced you are clapping. Clap your hands for them. Va beli mavoko. Hallelujah. Amen. So, because of time, Hi mhaka ya nkarhi, I don't want Councillor Makasela to be disciplined when he get there. I will never give anyone a mic because our leader has spoken. ndzi nge nyiki munhu wihi mike hikuva murhangeri wa hina se va I was vulavurile. supposed to give from here until there. A ni fanele mi nyika kusukela ku fika le makumu. The thing that I will do, we are not talking now, it's already sealed everything. Leswi hi nga ta swi endla hi nge he Our vulavuli sweswi. people here, as we are, when, I mean, our mayor, I mean, send us, they must know that indeed we are working with the mayor. Loko meya vanhu va hina meya a hi senda vanhu va fanele leswaku hakanene meya va nga hi rhumela. And what I will do now is just only to pass the mic, only to introduce I'm who and who. Then when my sister been sent by the mayor here, will welcome the church, they will know him. Oh, she was there, we remember. You understand what I'm saying? Amen. So I will allow the mic only to say that the Ni ta name, mi pfumela mi nyika mike name and leswaku surname and position as you're working as a mayor. They Vito want to see, it na will xivongo. know you. Morning, church. Morning. My name is Zandile Mabuza. I'm the secretary to the mayor. Clap your hands. Va beli mavoko. Hallelujah. Amen. Mina Richard Ngobeni ni dune hi vito ra ku hi me Goma Goma. So kereke leyi hi nga ka yona leyi yi le ka ward leyi mehe ni nga chairperson ka ANC. Wow, clap your hands for our chairperson. Amen. Hi mina Beatrice Malaji ni le ka sub region ya va Phalaborwa. Wow, clap your hands. Salvation ndi Ishmael Mpenyani ndi secretary ya sub-region ya Phalaborwa aka ANC. Salvation. In Christ. Mina ni Richard Makasela ni khanselara ya Ward 15 ni tlhela ni tinyungubyisa swinene hi ku kereke leyiwani ni khanselara ya yona inkomu. Salvation. Mina ni n'wana wa kwala ndlwini. Vito ni Thompson Nkuna. Ni membara ya sub-region ya ANC la Comrade Mpenyana a nga matsalani. Ni tlhela ni va ward councillor ya ward 16 ku nga muganga wa matikoxikaya na Humulani. Ni tlhela ni va ka komiti ya meyara ni rhangela department ya human resource na governance ka masipala wa Phalaborwa. Ni kombela ku teka nkarhi lowu ni mi tivisa Ndabezitha Malachi wa community ya hina ya Vaphalaborwa le ka Makhuxani hi voho lavakulu ka hina la Phalaborwa. Clap hands for Jesus. Beleni Yesu mavoko. Salvation. Inkomu. Mina hi mina PR councillor ka Baphalawura Municipality. Ni tlhela ni va additional member ya sub-region ya Baphalawura ANC. Inkomu. Clap hands for that. Hallelujah. Amen. We have the municipality from Palabora, we have the chief of Palabora, we also have our mayor of Palabora. This clearly shows that it is not about what you have, it's not about what money you have, it's not about what you look like, it's about what is inside of you. It is what is inside of Prophet V.C. Zita that you see all these dignitaries here at Salvation in Christ today. That same God that is inside Prophet V.C. Zita is the same God that's going to work for you and will change your situation. We welcome the dignitaries of the Bapalabura Municipality at Salvation in Christ Ministry. Clap hands for that. Beleni mavoko. So, people of God, Vanhu va Xikwembu. those people that are sent by God Vanhu lavana va rhumiwe hi Xikwembu to come and lead us. ku ta va ta hi rhangela. I'm so very, very happy today. Ni tsake swinene namuntlha. If it was not because of these people, Loko a ku nga ri mhaka vanhu this lavawani church it was not supposed to be here. kereke leyi a yi fanele yi nga vi kona. So, whatever thing that we are doing, Swilo hinkwaswo leswi swi we endlaka must make sure that we comply with all the rules and regulations of this country hi fanele hi tiyisisa leswaku hi fambisa hi milawu and the rules and regulations of our leaders. ni milawu ya varhangeri va hina. So, our leaders, we thank God for you to be here. Ya mi khensa varhangeri va hina ka Xikwembu. We are ready to comply. Hi ti We lulamiserile are ku ready famba to listen. ku yingisa. We are ready to pray for Hi you. tiyimisele ku mi We are khongelela. ready to support Hi yimisele ku mi each and seketela everything. eka hinkwaswo. While Mayor is here, Tanihiloko meya ri va ri we kona lawani are one spoken with Chief. hi ze hi nga vulavula na hosi Me and Chief mina ni hosi and the church as a whole. ni kereke hinkwayo. We are owing the Palavra municipality. Hi kolota va Phalaborwa municipality We are owing them. ya va kolota. This year or next year, Lembe leri kumbe leri taka we have a campaign as a church hi na campaign tanihi kereke where we want to ask for the permission. laha hi lava ku kombela mpfumelelo All of us here and those who are not here, hinkwenu ka hina hi nga lahawani we want to go, we want to get a permission from the mayor, from the offices, for you to allow us, including me, we want to clean our town. hi lava leswaku mi hi nyika mpfumelelo na mina hi lava ku basisa doroba ra hina. We want to clean the whole town. Hi lava ku basisa doroba hinkwaro. We'll be there, I will be number one. Hi ta va hi ri kona hi ta va wo Me sungula. and my son Chief will be in the front. Mina na hosi ya mina chief hi ta va ri mahlweni. We'll be busy cleaning Hi ta va hi with karhi our hi hands. busy hi So we basisa. will come and knock the door for that. Hi tata hi ta gongondza. So God is good. Xikwembu kahle. This church Kereke leyi and me, na mina we are here to pray for you. hi lawani ku mi khongelela. For the peace in election, Leswaku for ku va na ku peace rhula in the offices. etihofisini nhlawulo. Me and these people, Mina ni vanhu lava. there's another yoke that want to break it in the municipality. Ku na joko rin'wana leri lava ku ri tshova emunicipality. It's a yoke that is limiting people to go higher. I joko leri pimelaka vanhu leswaku va ya henhla. It's a thing that want to pray for it. Hi lexi lava ku xi khongelela. I don't want to see, that's my prayer. I xikhongelo xa mina. I don't want to see the mayor today here. A ndzi ta vona meyara namuntlha laha. Tomorrow I come across with him in the road hiking or something. Mundzuku ni hlangane na patwini va karhi va kombela ti-lift. I was worried. A ndzi vilela swinene. I didn't tell anyone, but let me tell you now because all of you are here. A ndzi byelanga munhu kambe nge le mi byele ku I'm not a politician. A ndzi n'watipolitiki. No, I'm not a politician. A ndzi I'm a n'watipolitiki. man of God. Ni nandza Xikwembu. But I was worried Kambe a ndzi vilela swinene about this title of mayor hi xidlodlo lexi xa vumeyara in municipality of Phalaborwa. eka municipality ya Phalaborwa. Since I started to follow these things, Since ni landzele swilo leswiwani, I know two mayors. ndzi tiva timeyara timbirhi. Once their term finished there, Loko nkarhi wa wona se wu fika makumu, instead of going higher, matshan'wini ku va ya they henhla, go down. va ya hansi. This is a curse. Lexi i We ndzhukano. have to break it. Hi fanele hi wu tshova. We have to break that Hi fanele hi curse. tshova ndzhukano lowu. Our mayor, instead of when he finish the term, they go down. He must go to the parliament. He must go higher. Loko meyara hina va heta thema So ngopfu if me and you can join the hands together, loko mina n'wina hi hlanganisa mavoko swin'we, I want to see the councillors go like this. Ndzi lava ku vona Higher. makhansela va ya henhla. Mayor go like this higher. Mayor, mayor. All of you chairpersons here go Hinkwenu like this chairperson, higher. va ya Like henhla. this, like Hi this. ndlela All leyo of you. hinkwenu ka n'wina. So if he was not aware that I'm following the politics, but I'm not a politician, Loko a mi swi I landza think today tipolitiki. you will start to recognize what I'm talking about. Namuntlha mi tekela enhlokweni leswi vulavulaka swona. Yes, I Ina. was from far away, from a distance. Eka mpfhuka wa le kule. I know the other one is a mayor. Ne- 1, 2, 3, I come across that man that said, what's wrong now? He said, no, my term is finished. I go, so you, what's wrong now? You see that? Na swi vona sweswo. So that chain Kutani nketana leyo in our municipality eka municipality wa hina is a thing that needs us, all of us, to join the hands i xilo lexi together. lavaka ku hlanganisa mavoko. Anyone who have a chain in that municipality, Munhu un'wana na un'wana a nga na xitulu all emunicipality. of you, all the politicians, all Hinkwenu the ka n'wina different politicians, va tipolitiki, you must go higher, mi fanele mi ya higher, henhla, mi ya higher, higher, henhla, higher, mi ya not henhla, down. mi ya henhla, hayi hansi. Eh? They say that I'm not a politician, but I'm And far away, politician. but my eyes is there. Kambe mahlo ya mina I kona know kwale. some of the things. Ni tiva swin'wana swa So kona. if you can join the hands together, Loko hi hlanganisa mavoko swin'we, God will answer us. Xikwembu ta hi hlamula. So our prayer is to see, our country, our municipality to be fruitful. Xikhongelo xa hina ku vona tiko ra hina, municipality ya hina u tswala mihandzu. That is our prayer. Xexo i xikhongelo xa hina. So God is good. Xikwembu kahle. I believe you. Ni pfumela eka n'wina. It's God who sent you. I Xikwembu nga mi rhumela. So now, Sweswi this church kereke leyiwani and you, na n'wina we have to make a prayer hi fanele hi endla xikhongelo together swin'we for peaceful election, leswaku ku va ni nhlawulo wa ku rhula, for breakthrough in our life, ku va ni ku humelela for vuton'wini bya breakthrough in hina, our municipality. ku humelela eka municipality wa hina. That is the thing that I want us to do now. Hi lexi leswaku hi xi endla sweswi. So when you read the Bible, Loko mi hlaya Bibele, each and everywhere where the Israelites, there was a building, hinkwako laha Vaisrayele a va ri kumeni, there was building the altar. A va aka altara. You're a Christian, Mi Vakreste. yes. In. There was building an altar A va aka where they tialtara was going there and pray. loko va ya khongeleni. That's why Moses said to them, now I'm going to the mountain. Hikwalaho Muxe a ka Don't vona, allow, God said to Moses, don't allow these people to come closer to the mountain because the mountain is holy. Xikwembu aka Muxe, mi nga pfumeli vanhu lava va ta kusuhi na ntshava hikuva ntshava yi kwetsimile. So they made the line. They just Kutani drew the line. va They draw said, ntila. don't pass here. Va ku mi nga hundzi laha. So, but because of you, you came and prayed for the whole country, for the whole village and everything. Hikuva n'wina mi yite mi ta khongela tiko hinkwaro na muganga hinkwawo. I will allow you. Ndzi ta mi pfumelela. I know that some of you maybe are not a Christian or a politician, but today let us go to God. Kambe namuntlha a hi fambeni hi ya swin'we eka Xikwembu. Let us go to God A hi today. yeni ka Xikwembu Let namuntlha. us talk to God. A hi vulavuleni na Xikwembu. So the thing that I want you to do now, Lexi na ku leswaku mi xi endla sweswi, I'm sorry for this. ni kombela mi ni khomela. It's a place, the reason why you see this church like this and see everything is because it's the place where I'm going, I'm praying. It's my prayer point. Loko mi vona ndhawu leyi yi ri hi ndlela leyiwani, i mhaka ku va la ni khongela kona, i point ya mina leyi ni khongelaka yona, my That's prayer why point. I run and pray. Hi laha ni fikaka kona, Always, when I run and pray, whatever thing that comes, I tell God and God answer me. Ni balekela kona ni ya khongela hinkwaswo leswi swi lavaka, ni byela Xikwembu kutani Xikwembu ni hlamula. So I'm sorry for this. Kutani ni kombela hi ku I tsongahata ka will mhaka leyi. allow the chief and mayor and all of you. Ni ta pfumela hosi na meyara ni hinkwenu. Us here Hina lahawani will be raising the hands upon you. hi ta va hi tlakusa mavoko It ka means n'wina. we are sending you, you are our Moses Swi vula now. ku ri hi rhumela n'wina sweswi, n'wina You are Muxe wa going to the hina. holy place. Mi ya eka ndhawu leyi To talk kwetsimeke. to God. Mi vulavula na To Xikwembu. release our Vula leswaku people. Xikwembu a tshunxa To vanhu va hina. release our Ku municipality. tshunxa municipality wa To hina. release everything. Ku tshunxa swilo hinkwaswo. After this prayer, Endzhaku ka xikhongelo lexi, I see peace entering vona in our municipality. ku rhula ku nghena eka municipality wa hina. Yes. Ina. Togetherness must enter there. Vuswin'we swi fanele swi nghena kwale. My prayer Xikhongelo xa mina is to see this committee now that is working in the municipality now i ku vona committee leyi nga le ka municipality sweswi to make a history leswaku endla matimu. compared to all the people those who worked there before you. Kuhamba- You people, I want you to make a history. N'wina vanhu lava leswaku mi endla matimu. Your name must be in the book of history Mavito ya n'wina fanele va ka buku ya matimu of this municipality. ya ka municipality leyiwani. So we'll be praying together with you. Hi ta va hi khongela swin'we na n'wina. I'm sorry for this chief, you know. Na mi kombela My son, you know. hosi va swi tiva. We will go there to the mountain and pray. Hi ya le ntshaveni ya khongela I will ask you Nta mi kombela. to take the shoe out, leswaku mi hluvula tithula go tintangu there and pray. mi ya kwale mi ya khongela. After that- Endzhaku ka sweswo There is some that fruits there. ku na mihandzu le. Those fruit, I bought it, then I anoint it. Anyone who will eat will be fruitful. Munhu un'wana na un'wana loyi a nga ta dya mihandzu liya u ta tswala. So after praying there, Endzhaku ka mikhongelo I kwale will allow you to take to turn like this, to take one fruit. That fruit, pray for that fruit. ni ta mi pfumela leswaku mi ya le mi Let ta your mihandzu. family and your life Pfumela vutomi bya n'wina na ndyangu wa and n'wina your municipality na municipality ya n'wina to be fruitful. leswaku u tswala mihandzu. Yes, to be fruitful. U tswala mihandzu. That's what we need. Hi lexi hi xi dingaka. So may God bless you. When we are busy singing, Xikwembu ya mi katekisi loko karhi hi yimbelela. Chief and you'll be, you are together. You'll be leading them to pray there. After prayer, you'll round it there, take the fruits and come back. Then I'll pray for you. Then you go because people are waiting for you. Hosi mi ta May God bless you. va rhangela mi ta va rhangela mi ya mahlweni mi ya tshaveni va khongela kutani endzhaku ka khongela va ya ta ya va ya teka mihandzu leyi va dya mihandzu kutani endzhaku ka swona va vuya haleni. Xikwembu ya mi katekisi. Let's raise our hands upon them. A hi tlakuseni mavoko ya hina emahlweni Let's raise our hands upon them. ka hina ehenhla ka vona. Yes, Lord. Ina hosi. Jesus. Let me hear you sing with us when they're praying. Let's sing. Yimbelela hina loko karhi va khongela. You are here. You are making miracles. I worship you. I worship you. We call it Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the darkness, my God, that is who you are. We call it Waymaker, just a miracle worker, Promise Keeper, you are the light in the darkness, my God, that is who you are. We call it Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the darkness, my God, that is who This is the prayer mountain that God instructed Prophet V.C. Zita to build for his people. When we look in front, you will realize that this is the mayor of You realize that this is what God had instructed. He said, Prophet V.C. Zita, I want you to build an altar for my people to pray. We have the first resident of Phalaborwa, which is the chief of Phalaborwa and the mayor of Phalaborwa. They are here with their dignitaries to worship with Salvation in Christ Ministry. We see them praying to the God that Prophet V.C. Zita prays for. We see them kneeling down at the same altar that Prophet V.C. Zita uses praying. This surely is a revelation of the prophecy that God has given to Prophet V.C. Zita, that the nation will meet at this altar. The prophecy has begun. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Raise your hands upon them. Raise your hands. There is who you are. We call it Waymaker, you are the promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Thank you very much. You can stand up and take your fruits there in the corner. Take your fruits there in the corner. Lead them, chief. Take the fruits there. Va teka mihandzu ya vona May God bless you. leyi nga va rhangela hosi. There is who you are. Can you please wave your hands upon them and say, bless you. Tlakusa mavoko ya ehenhla ka vona. Thank you. As the prophet said, these are the fruits that he bought. He didn't mention that these are the fruits that he bought and he anointed at the same time. These are just not normal fruits from Woolworths, but these are fruits that God himself has ordained. As the ministers and the municipality takes the fruit so they can eat for the fruitfulness of the country, for the fruitfulness of Bapalabura. You at home, you're also receiving your own fruitfulness. Okay, now, Sweswi, now, sweswi, stand up, church. kereke yima ni milenge. Now, Sweswi, we are going to do the prayer hi endla xikhongelo that will break the chain in your life, in your municipality. leyi u nga ta tshuvelela tiketani evuton'wini bya n'wina municipality. For you people to go higher and higher and higher. Vanhu mi kota ku ya henhla ni le henhla ni le henhla. That is the prayer that I want to offer to you. I xikhongelo lexi nga ku mi nyika xona. The prayer that will make a way Xikhongelo lexi nga ta endla ndlela for your life, evuton'wini bya n'wina, for your municipality, eka municipality ya for n'wina, you, everything that belongs to you. eka hinkwaswo nga swa n'wina. That is the prayer. Xexo i xikhongelo xa kona. Every chain must be broken. Kereke yi tani yini yi fanele Every chain must be. ketani yini yi fanele Every chain must be. broken, Every chain must be. broken, Every chain must be. broken, Every chain must be. broken. Listen, whatever chain of the stagnation Ketani yini yi ku that is limiting our leaders leyi pimelaka varhangeri va in the hina municipality, municipality, in their life, evuton'wini bya vona. whatever devil, whatever evil, Busy. the one who's limiting them, limiting our village, limiting our municipality, limiting our life, must be broken, Fanele tshoveleriwa. must be broken, must be, Broken, must be what? broken, Must be what? broken. Now, Sweswi, my God, I feel something in the spirit. God must start to make a way for you people, all of you. Xikwembu fanele ku endlela ndlela n'wina hinkwenu. Where your colleague, they work and stop. You and you and you must carry on. No one will demote you. No one will stop you. That chain must be broken. Ndlela leyi fanele tshoveleka. Oh my God, I don't know if the whole church is hearing me here. I don't know if the church is hearing me. A ndzi ta kereke ni twa xana. You hearing me, church? Ndzi twa xana kereke. You hear me? Ndzi twa xana. Here we are making a history. Namuntlha hi matimo. We are making a history here. Matimo namuntlha laha. Each and everyone who's here, Munhu un'wana na un'wana laha. if you believe in God, Pfumela Xikwembu. you must go higher and higher and higher and higher and higher. You must go higher the rest of your life. Vutomi bya wena hinkwabyo. Hallelujah. Amen. So every chain Every chain that is stopping our people stopping our people. in the municipality, in their life, In their life. whatever chain Whatever chain of Satan Satan in their life, in their life. in our municipality, In the municipality. be broken, broken. be broken, Be broken. be broken, Be broken. be broken, Be broken. be broken, Be broken. Prayer. Prayer. Break that chain in the municipality. Break it. Break every chain in the municipality. I Break, don't hear you breaking. I don't hear you breaking. Break that chain. break every chain. Pray for our municipality. Every chain in our municipality. Pray for our leader. Break that chain. We break every chain. Break that chain. Every stagnation. Break that chain. Every spirit We break it. of Satan. break it. They must go higher. They must be blessed. Okay. Break it now. Now. Break it. Break it. Break it. Every chain of stagnation. Whatever chain is stopping them. Every chain which is Whatever chain delaying them. Whatever chain Must be holding them. broken. In the mighty name of Jesus. broken. Whatever spirit. Be broken. We break it in the name of Be Jesus. broken. I break it. Be broken. Whatever chain that is limiting our municipality, whatever stagnation. In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. My prayer Xikhongelo xa mina from today, ekusukela namuntlha no charm, ku hava murhi ni wihi, no charm, ku hava murhi wihi kumbe wihi, no charm ku hava mimiri. That will stop you to lead. Loyi u nga ta mi sivela ku n'wa mi dya. No witchcraft. Ku hava vulwa hi byihi. No witchcraft. Ku hava vulwa hi byihi. That will stop you to move. Leswi nga ta mi sindzisa ku famba. No spiritual force. Ku hava nsusumeto wa ximoya. That will stop you to go higher. Loyi nga ta mi sivela leswaku mi ya You henhla. people are called by God. N'wina vanhu loko mi vece I Xikwembu. pray for you now. Na mi khongela sweswi. You must go higher and higher and higher and higher. From position to position, higher position to higher position. Until you reach higher. Fikela mi fika ehenhla. I want to hear about you in the radio and the newspaper everywhere. Ndzi lava ku twa n'wina eka TV I want to watch you in the TV. Ndzi lava ku vona eka TV. I want to see some of you in the parliament. Ndzi lava ku vona n'wina mi le palamende. That is my prayer. I xikhongelo xa mina xexo. Whatever change. Katani yini na yini. I know, you know, where there is a gathering of a people, La swi la nga na ku hlangana vanhu. there's a lot of test Ku na ku ringa ko tala. and a lot of temptation. Na ku ringa ko tala. I bless you people. Na mi katekisa n'wina vanhu. I pray for you. Na mi khongelela. I'll keep on praying for you. Ni ta mahlweni mi khongelela. You know, you will never be active and good if you have got a challenge at home. Mi nge vi lava nga na You matimba. can't lead people when you have got a problem at home. Mi nge rhangeli vanhu loko mi ri na ntlhontlho ekaya. I pray for your Ni families. khongela mindyangu ya n'wina. I pray for your marriage. Ni khongela vukati bya I n'wina. pray for your children. Ni khongela vana va n'wina. I pray for your relatives. Ni khongela vaxaka n'wina. To be covered by God. Leswaku va finengetiwa hi Xikwembu. To be covered by the blood of God. Mi ta khavariwa hi ngati ya Xikwembu. May God bless you. Xikwembu ya mi katekisa. God bless you. Xikwembu ya mi God bless katekisa. you. A mi katekisa God Xikwembu. bless you. Xikwembu ya mi God katekisa. bless you. Xikwembu ya mi katekisa. God bless you. God bless you. God bless you. Mayor, God bless you. Mama, God bless you. Thank you very much. You may be seated. Clap your hands for that. Jesus.